Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, daytoy ti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, sanlaing atimek ti ili, nudiket pakakita anti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Napintas ka man, ngam apay anaglaad ti anak mo, ani Amira. Pati kadisi ka nga ikit na, kat babalawang ti kinatao ti anak ko. No makita dagiti kalugaran tayo, kat katawaan da. Ado timang sutil kan kwa na. Iso nga rod akin ay kayap nan ti agyan ije bantay, no iti aldaw. Ay, kaasimot di anak ko. Ijay nalatta ka din nga agmulmula ka dagiti agduduma abulbulong. Saan la ang abulbulong, tama kaagas met. Kay kayat nan ti agyan ijay, tamarengreng ka no kadagiti pananguyuyaw kan kwa na dagiti tattao. No apay met akas jay ti kinalaad na. Nangisit ti kagudwa ti rupa na. Gapo iti dakkel asiding. Sapay kat addadot-dot na. Kas labakes. Bakes samot tinaginawam iti dayja a tao. Uray kumaano saan agusing. Di mo kumamot iparupa kanyak ti kasasaad di anak ko. Tauray kas jay ti kasasaad na. Anak ko lapta. Apay adi kay paylaag na adwa ijay kas labalay ni Tarzan iti tuktok ti kayo. Wen kumaa. No kabailan ti bagik ti lamiis. Nalamok ngamin unay ijay bantay. Nalakoy ka di amin nga inluto takan kanan, ina. Wen anak. Lumabalin la kuma nga ijay tan bantay nga agnaed, ina. Nalamin ijay anak. Sa maysa, dito'y ti ayang ti trabaho. Agluto ken aglako iti kankanen. Asino nga iti gumatang iti bantay iti kankanen. Pasensya kayon, no di kayo matulungan nga agisursur iti kankanen, ina. Amo yung mati makagapo. Maawatan ka, anak ko. Adun sabot tan timulam abulbulong ang makaagas iti bantay. Wen, ina. Ado pa yung timpagangok akas tsa, ken inlutok ang mabalin a pagagas. Imbaglakit din. Tababaan ka dagiti mabasbasam iti magasin. Masursurom no kasano nga ipreserba dagiti makaagas a bulbulong. Wen, ina. Adon tinaramid ko a pagagas iti agduduma sa gubanit. Wen no saksakit. Mabalin mo nga rudon ti aglako ka dagiti agas. Ta epektibong at. Adun tinakapadas, anak ko. Malidayanak lang. Tano makita dagiti tattao. Kaslakit di adda makaakara sakit ko. Maplangak iti katawa da. Saan mo idan nga ikaskaso, anak ko? Patpatgan ka, uray kagura da kadagiti tattao. Adaak ditoy amang ipatpatagkan ka, Amira. Anya ka di tinangag ko? Asi ka kanu ti dada ulo iti manguy uyaw, iti babae analaad. Panaguyaw ka di, iti mangibagay iti pudno, inakadayang? Laglagi pam ti kanayon nga ibaga, dahi di amam adato. Madi ti aguyaw, ken mangiruruman iti tao. Marayaw kami lang mat iti itsura na. Takas jay kat nga rod. Kas labakas. Sapay, gusing. Oh, di mo ka ti ammo. Ano ka no tumangad iti nga to ti mauy-uyaw sa agkid daw iti namarswa kat mapatgan? Tanya ko matikid dawan na. Amay kat kumati kas labakas apasat ti rupa na. Tapno agsilpo ti gusing na. Iso nga ado ti kumontra iti panagbalin mo addato. Taado ti pakababalawam. Narigat ti mangidaulo iti gubat, ina. Ngem ado ti padak amarayaw, no makita mi ti kasasaad tinalaad. Saan nga iti amin akan ito? Kat maaramid mo ti kayat mo. Tabay ko maasahan, ina. Anak-nak ti may sa adayang.
Saan ka di nga idiadapay ti amam? Kat kanayon kayo amapan, ijay dakkel nga isla. Nga bita, saan mo na maaramid? Taim mo nan iti sidong tinamarswa. Saan ka kadi amapan iti ayan ti proyekto mahamor, anak? At na binilin ko amapan mangkita ama kasultan. Mapanag aganop, tay pasidak ka nagiti trabahador. Di mo lata maikat ti pagasmam nga aganop. Naragsak ngamin nagiti tao apang tadak iti mga anupak ama. Ano ka numanen tinagturong nga ayop iya kabakiran. Iti masakopan tayo. Hindi na uram ti karuba nga isla. Imbag, tad nabasit abantay ana magkamang iti islada kan ti isla tayo. At na nagnaan nagiti ugsa ken bala nga kalding ang nagturong dito isla tayo. Malagip ko ti isla nga idaulwan ni Dayang Rio. Manipod na tay ti dato ijay. Napnapan kayo ka din ijay nga isla, ama? Jay dato idi tim impay. No adda maangay nga okasyon kan meeting. Umay ditoy dagiti agduduma a dato no payabak ida. Adda na yaw awan na gorilya. Tanahan nyo! Saan, Apo? Tidak ko madangran. Ti kunada, kat ijay bantay ti umok dagiti bakes. Ngam apay nga adda ka dito'y patad. Ubing tayo pa, idi. Kat kasta kayon kanyak. Anya ti basol ko kada kayo. Damagang pay laeng. Nusak ti sika. Aglemeng ako iti agnanayon. Apay ko mga aglamangak. Kat sa anak mata kriminal. Nakarkaro ka pa ngam kriminal. Amangan no adda makaramutam. Kat adda pa'y rabis mo. Ita kayo man lang. Oy! Saan kan ngagpakpakita pa dito'y kalsada? Ijay kabakiran, ti pagyanam. Adu ti bakes akadwami jay. Apay ngagsangsangit ka si Mangpat. Ammom lang aruden ti kasasaad mo. Apay nga agpakita ka pa'y laijay kaadwan ti tao. Awan ka di ti karbangak amag na. Wano agpasyarmat iti kaadwan ti tao, ikit. Anya ti kay kayat mo. Agyan kay ijay bantay. Wano agpakita ka iti kaadwan. Tapno katawaan da ka. Kasano, no inak agatang ka dagiti kayat ko agatangan, ikit. Anya pa'y lang aminting kagatangan. O sarum ti adda dito'y balay. Saan ka amapanpay gumatang? Gapo ka di iti kasasaad ko. Kat agbalinak akas labalod, ikit. Nabilag samot nagiti inaramid mo ang makaagas a bulbulong, anak ko. Nabayag mo ti panag-eksperimentom. Saan ka di? Nga edi naggurigor tayo. Kat dayjay mat abulbulong ti inaramat tayo, ina. Huwan mo't ket di anak ko. Isupay ti inaramat ti karuba tayo. Kat nabilag mo't. Manipod na kiseminarak. May papaniti panagaramat kadag iti makaaga sa mulmula. Isunti nang ipaayak iti oras ko. Huwan nga rod. Kan-kanayon ka pa'y nga ag-eksperimento. Dagijay tarakan ko arabit iti bantay. Pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Anya ti sakit dagiti tarakan mo? Agkukurot da. Kan nabara ti bagida. Ket edi pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Mayat-mat. Kasla antibiotic. Ay na, lumaing kan anak ko. Babaan ka dagiti ado a libro abas-basaam. Adda pa yun, rabit kas kada marabutit apang ipadasam ka dagita apartwat mo. Nakarubot ka mo't, ading. Ingkay ka di manin aganop. Wan manang. Da kayo pala timang kita kadagiti trabahador ko. Tainak aganop iti sidaan tayo. Sigurado amaragsakan dagiti trabahador. No adda manin insang putyo. Madingamin ti bagik no saan ko awat-watan babaan ti panaganop. Day talaunay ti pangayatan ti tao kan ka, ading ko. Nalaing ka man nakigubat.
Nalaing ka pa'y amang nganot. Imbag ta adu ti maanopan asagot ti namarswa kada tayo. Ngamno apay nga adda nang nguram iti kabangiba nga isla. Awan kanumat ti suspetsada. Tarabi anapasamak ti uram. Sayang nagiti babasit akay kayo ana iraman. Sigama ti masabat ko, bakit aya? Ayan ka di tilaad akabagyam? Diyak mo, no napanmanan ijay umok na ijay kabakiran. Saan nga ta, ana iraman ana uram ti umok na ako nayo? Da kayo ka di tinanguram iti kabakiran? Awan imbaga kakasta. Di na magkulaeng no saan ana iraman ti umok na. Awan matimbaga na. Amangan no saan ana iraman. Taad day ti tuktok ti kayo ti umok na. Treehouse kano day jay. Nagasat pa'y nga rod, ti kabagya mabakas. Amuyo ka di, no sa dino abanda ti ayan ti umok na. Saanak matabakas, tapno mapanak ijay bantay. Saan ka di nairaman anapuuran dagiti adu amulam ang makaagas abulong anak ko? Saan ana sa magtiaglawlaw ti mulak? Takanayon ko adalusan, ina. Agyaman ak iti apo, tanalisyan ti apoy. No nasamag, mabalin na nairaman, ina. Nasayaat nga rod ta saan anasamag. Nangrugi siguro ti uram dito'y baba sa nagpangato. Nalabit, ina. No asino kat di ti dakas ti panagpampanunot na ananguram iti bantay. Imbaglakit din, tada ka dito'y baba, idi napasamak ti uram. Wan nga rod, ina. Isu na laang ta. Nangalanot ti daduma amulak iti igid. Napudutan siguro. Sayang pa'y dagijay. Dinamag kanyak ni Malik. No saan ka no anairaman ti umok mo anauram? Saan nga ta aday jay adakas amalik tinanguram? Oh, apay anaikulang ka itimbaga. Awan, ikit. Adala na lagip ko. An-anuam dagiti nagado akaslat yaan dito'y balay tayo? Makaagas amin dagita, ikit. Saan amaan ano dito'y balay dagita? Nagadungarod asali dito'y balay. Inton kon, inruar ko amin dagita. Saan, ikit? May mayat matlaang. No saan adirikta mainitan dagiti na aramid at tsaa makaagas. Malik, apay di karumwar di ta kwartom. Aldawan. Malaminak. Ngam nabara ti bagik ina. Maulawak pa'y. Nadamag ko nga ado ti makaagas abulbulong dito'y masakupan tayo. Ado kanon ti nakapadas. Mamati kayo kadi ti agas na dyan na lahad ina. Agdinamag nga ado kano ti nakapadas. Nangruna dagiti adda allergy na iti agas amagatang iti butika. Jay inaramid na atsaa ti inaramat da. Saan pa'y anangina? Ijelangan butika ti paggatangan nyo, ina. Awan matdakas na, no padasem ti bulbulong, tada diferensya ti kidnim. Gaya man niya. Bilin ti doktor. Aliklikak dagiti pain reliever. Tada diferensya ti kidnik. Pinaayabandak met dayang Rio. Anya ka diti maipaay ko kada kayo. Masakit ti anak ko. Ngam imbilin ti doktor, aliklikan na ti agas ti gurigor, kan agas para iti ut-ut. Kaya't yung ka di nga ipaaramat ti bulong amula ti anak ko, dayang Rio. Nadamag ko ngamin, nga ado kano ti nakapadas kat mayhat. Mabalin ka di, nga idiliberan nak dito'y balay. Uwan dayang Rio, saan ko mabalin apagkadkadan ti kiddaw yo? Agyaman hak no kasta. Urayak ti umay mo idiliber. Pinayabanak ni dayang Rio.
Masakit ka no ni Malik, kasapulan na ti agas mo. Masakit ti managuyaw amalik, ina. Imbag no kayat na nga aramatan ti mulak abulong. Adda kaming diferensya ti kidney ni Malik. Maiparit basta agaramat latan iti agas. Nang runa ka no para iti ut-ut. Ngam dagiti bulong nga agas ko, awan pulos madi nga itdan na. Natural amin ti ramen na. Awan pa'y na aramat a preservative. Ikanak nga ron iti epektibo ang makaagas. Taipan ko kano iti pagtaengan da. Sige, ina. Siya ko matimangipan. Ngam amangan manen no addamang katawa kanyak. No makita da. Napigsa ka, ading ko. Dua tinaanupam. Kat imbaklay mo idaan dua. Pakibagam ka nagiti kakadwa ta umaydan. Iluto dan na gito eh. Maragsakan dalakid ni. No makita da ti inanupam. Inak pa'y agin na nabasit. Nabanugak ang nangawit iti ugsaken kalding. Wala ading ko. Ayaban kanton. No nakaluto dan. Ada ka di amin na trabahador iti proyekto. Adada amin, ading ko. Ngam di da mo anapan ka naganop. Saan ko nga imbaga kadakwada. Rimuar ka matan iti kwarto, Malik. Mayat ka din tirik nam. Naimbagan ka din. Waninay, mabalin man ang tirumuar. Saan ka pa'y arumwar? Takaimimbag mo pa'y. Adda ka no epidemya dito lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta? Nga aramid matla tinalaad day ta? Tapno ado ti gumatang iti agas na abulbulong? Anya pay dagiti sumaruno. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili agsubli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Sakbayan mo. Malik, saan ka pa'y arumwar? Takaimimbag mo. Nang runa kat adda ka no epidemya dito lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta nga aramid matla ang tinalaad? Tapno ado ti aggatang iti agas na abulbulong? Kasano ko nga iso tinamataod iti epidemya? Anya nga iti mo tayo, ina. Aglaklako iti bulbulong amula na. Saan mo tanangin na ti tsaa nga agas na? Kan maysa, naimbagan ka ma. Nairanran na lang, Dayjay. Talagakit di amaimbagan. Rombeng kung mga giyaman ka, tanaimbagan. Saan ka tatila ibagbagam? Angam ina, kasanon no pudno ti ibagbaga? Madi ti managatap launay. Inyag pa'y nga rod ni Mia nga inana, tinakaagas ken ka abulong. Iso adi mo kuma, uyawan. Adda naawat ko a report. Ado kano ti aggurigur iti masakupan. Kan iti kabangibang nga isla. Dayta nga rod ti maiwarwar sa damag. Madaydayaw a sultan. Adda na kay baga. Adang iti naggurigur iti kabangibang nga isla. Kat nagasan kanulaeng ti bulbulong ti may saan nalaad a herbalis. Mayat no agurder tayo iti dayta herbalis. Para kadag iti agurigor iti masakupan, madaydayaw. Ala, mangibaunak iti mapan gumatang iti agas deta herbalis. Iti kabangibang kanu nga isla, madaydayaw. O sige, mangpili ka kadag iti lalaki akadwaem amapan gumatang iti nasao nga agas ti herbalis. Nana, nadamag mi. Dito'y kanu ti balay ti herbalis nga adala ko na makaagas sa bulbulong. Anak ko ti herbalis, basang. Ngamawan dito'y, taada ijayan ti mulmula na makaagas. Kaya tiyo asawon. Ado talaga ti mula na makaagas, nana. Wen, balasang ko. Iso ti trabaho na. Agmula ken mangipreserba kadag iti bulbulong asaan nga agaramat iti anyaman a preservative. Mayat no kasta.
Idanon ko day taadamag kan ni madaydayaw a sultan. Sige, gumatang kami iti adu. Adu ngamin ti makasapol, iti dakkel nga isla. Lambungan nyo laang akas tsa adagita. Isu ti inuman ti asino man nga addaan iti sagubanit. Naglalaok dagito'y abulbulong. Adda kano pa ipang immune system, araman dagito'y, tapno pumigsada gusti tao. Ne, nasaya at ano kasta? Adu nga rod ati istakyo no kasta. Sige, gatangan mi, katag subli kamin tumanan. Naimbag ta simbangpet kan anak ko. Ado ti ginatang ti tao ni Sultan at siya. Imbag man, tanakadanon pa'y dito'y dagiti tao ti madaydayaw a sultan, ina. Mas dawak nga rod anak ko. Adda kano nakadamagan da amayat ti tsaam. Oh, adto'y ti imbayat da. Ha? Adu ka di ti ginatang da, ina? Adu matday ta kwarta? Wen anak, basit laangan tinabati. Agsublidan to kanumanen numayat ti resulta ti tsaa. Masapul nga rodmanan nga agapitak iti adu abulong ngay pagangok. Ala, umay ka nga rod, tulungan ka. Tapno adu ti magatang da inton agsublidan tumanen. Dagito'y nagatang mi at tsaa makaagas. Madaydayaw a sultan. Ala, itadyo dagita kadagiti amin na masakit. Kat ag-report kayo kanyak, nuan niya ti resulta na kadagiti pasyente ang mawarasan iti tsaa. Matungpal, madaydayaw. In kami nga rod iwaras dagito'y at tsaa nga agas, madaydayaw. Kalpasan ti talong aldaw. In kayo kitaan, nuan niya ti epekto day ta at tsaa kadagiti pasyente. Wan, madaydayaw. Ngam ko na dagiti nakapadas iji basit nga isla, nga epektibo ka no tinasao at tsaa, madaydayaw. Pakaydayawak nga dagayam herbalis iti isla, iti masakupan ti Turaya. Iti kadi isla nga ayan ni Dayang Rio. Wan, madaydayaw. Anya ka diti basbasahin nyo, ina? Surat ang naggapukan ni madaydayaw a sultan. Maayatan, tanaagasan kano amin anang tadanda iti makaagas a bulong. Aginatang da dito'y isla tayo. Ha? Aday may gimatang dito'y? Ti kadilako tinalaan? Siguro. Imbaga ni madaydayaw, apag balinendan to kano amang ngagas, iti intero a masakupan ti madaydayaw a sultan. Kaya't yu asawan ina, agbalin amang ngagas tinalaan. Wen, dakkel pa'y ti ited ti sultan, akas gunggunana, tanakapartuat kano itinalaka nga agas. No kasta, at danto kwarta nilaad. No pagbalinan ti sultan amang ngagas iti entero ang masakupan na nga isla. Kaawatan, abak nang ton. Sigurado dayta. Maikanto iti dakkel a pamadayaw, ken permanente a trabaho. Masapol nga rod nga aramatak ti utak ko. Mairano dakto iti dayta a pamadayaw ken kinabaknang. Malik, anya ti kayat mo asawan? Saan ka kumangagaramid manan, iti saan na may parbang? Nalaing ken nasikap to'y anak yo, ina. Isuasaan ka ang maipatugaw akas dato, taadon ti madi a record mo. Saan nga umanugot dagiti panglakayan, ti pan nakaipatugaw mo kuma. Itaman pa'y anak ka umay kayo dito'y pagtaengan mi? Kaya't ko kumapasyaran ni Amira, nana. Pasyaran ko nam, saan ka di akat katawaam laeng ti anak ti kabsat ko? Gapo iti kinalaad na? Saan ita, nana?
Nasursurok nga ayaten ti anak ti kabsati. Ha? Pudno ka di tinangag ko nga insawang yo? Dakas ka di, no nasursurok nga inayat tinalaad aka anakan nyo? Mas daawak lang. Kasladyak pa dyan. Naglaad ni Amira. Masapula pa dyan nyo. Masiguradok akayat nakto ni Amira. Tawan pa'y nagaram kinkwana. Nangato ti kasasaat ko itigimong. Imposible, adi na kaya. Imbag, tasimangpat kan dito'y balay. Adda na patag nga ibagak. Anya ka di dayjay, ikit? Imay dito'y ni Malik. Kaya't nakang arman. Ha? Imposible ati anak ti Dayang kat umay na arman ti anak ko. Umay laang mangluko day ta, Malik. Ubingak pa idi, kat sang kauyaw na. Kasla na pudnumot iti ibagbagana. May nga anak ti Dayang. Di mo ka di kayat ang maibilang tayumot iti na nga to a pamilya no maasawa na ka? Mamati ka nga't anapod no ni Malik iti anak ko. Kasano no agtuok laang ti anak ko iti sidong na. Jak lakit di kayat ti agsagmak iti kasjay a klase ti tao. Awan pa'y amuna, no di ti agbulakbol kan aguyaw. Rumuar ka kadimanen, ading ko. Mabanak agpasyari ti kabambantayan, manang. Pasyarak ti kabambantayan iti masakupan tayo. Mangikuyog ka kadi iti kadwam. Saanan, manang? Kita ang dalangan iti trabaho da. Nga magmaymaysa ka. Adamat ti kabalyok ani mole. Makadano naklakit di ti kabangiba nga isla. Babaan ka ni mole a kabalyok. Ang mga numasalamaam dagiti managdakdakas. Ngagdakdakiwas iti kabakiran. Idi na panak na ganop. Awan mat nasalama ka managdakdakas, manang. Bareng awan bandido ang maisarong ijay. Ading ko. Makita yung kaditi lalaki anak kaidda iti dalan iti kabakiran, ina. Ha? Kasla, awan puot na. Kan dara-darat samot. Inta arayatan, ina. Kaasimat. Ay, saan nga taamay sa bandido dayta? Bay anta ka didita, ina. Kasano, no biktima ti bandido. Adamak ko, ngam. Kasla makabasol tabat, no di tatulungan ti agkasapulan iti tulong. Asit ganta, inta tulungan, ina. Paliiwan tapay ti aglawlaw, no adda kadwa na tao. Ang mga nupalabog laang dayta. Inayadan ta ti umasidag, ina. Awan ka di pa ni Amira, nana? Kapampanaw na. Iti kumasardam ti umay mo. Wano itinasapa tapno madanon mo. Apay adiyo imbaga nga umayak ita. Imbagak ngam di namat intaltalak. Insultuan nak dayjay aka anakam. Nalipatan na ka di, asyak to ti agbalin adato ditoy. Numatuloy dayta, isunto ti Dayang. Apay ka di asaan da kapay laang ay patugaw adato. Dagiti ngamin panglakayan nga umapal. Di da palubusan ang maaramid dagiti proseso arumbang ang maaramid. Kayat mo asawan. Adda saan nga umanamong iti panagtugaw mo kumakas dato? Umapal ngamin dagiti sinalbag. Kastagayam. Isumit lagayam ani Dayang Rio pay lang ti mabigbigbig. Akas lasandi day di datong nga amam. Madlaw nga datugot ti kabalyo dito'y ina. Kayat naasawen, adalim mabas ang nagtagi kabalyo dito'y. Kayat ka di asawan dayta, nga dalim mabas a bandido, kat dinangranda to'y tao anaawanan iti po. Nalabit, ina. Agasan ta ti lalaki, kaasimat. Ngam saan ta mabagkat? Linong mo't kat di tayan na, tasirok mo't ti kayo. Inakpay mangala kadagiti ka sa pulak a mangagas ken kuana, ina. O sige, tabantayak. Punasak dagiti sugat na.
Madlaw ana parigat. Babaan ka dagiti sugat na. Ado tinaunag asugat iti rupa ken ulo na. Dagiti nga ta bandido ti akin aramid ka dagitoy. Awan mati sa bali nga agdangran. No saan nga isuda, ina? Masapon nga ilamang tada ito'y ang lalaki. Ang mga nusublian dagiti bandido. Adago kayap itilingad ti dadakkala kayo. Ijay to ti pangipananta, inton makapagna, ina. Awan ka di pa'y ni Amor. Malaman Awan pa'y nga rod, madaydayaw. Itay pa'y bigat apim manaw. Apay nga sana nga ugali ti pumanaw, adi agsubliadagos. Mas dawak nga rod, madaydayaw. Kunak ngamin amang ikuyog iti kadwana. Ngam, nagkadkad mo't. No awan pa'y aging gang agsipngat. Mapan kayo iti kabakiran tabiro kanyo. Matungpal, madaydayaw. Itapay laeng. Ibagak kadag iti kakadwak, tagsaganadan. No awan pa aging kainton madamdama. In kami iji kabakiranon. Rumbang asawaran nyo ti kabakiran. Amangan no adadakas ang napagtang ti anak ko. Pag tinulungan ta nga ipan itinalingad ago kayap, ina. Amangan no adamanan umay ama nagdakdakas ditoy. Sige anak, saan samot nga adayo tinasao ago kayap? Ikarigatak, ina. Bagkatag ti bagina, tada kayo mat di talumpuna, tapno makadanon tayo. Saan nga taan nalaklaka? No ijay indayon anet ijay treehouse ti pangikabilan ta. Tapno nalaklaka ta nga awitan. Ay, wan gayam, ina. Inaktarayan nga alaan, taas si dagmat. Sige, orayan ka anak. Maikarigatan tamat siguro ang maipan ijay gukayam. Tadwa tamat. Napigsak matkit di, ina. Naruwama kon nga agimat kadagiti mulmulak. No kasta nga agapitak iti ipan ko ijay treehouse nga umok ko, ako na niikit. Sana madlaw, nga dago kayap ditoy. Tada kay kayo alinghad sakbay adumanon ditoy. Nabanugak. Nadagsan ti lalaki, anak ko. Ipaidata iti dalumpinas abato, nga inapapak iti aduan na gango abulbulong. Tapno saan analami isti bato, ina. Saanan nga agdardara? Gapo ka dagiti intapal mo abulbulong. Apagpasardeng iti panagdara ti sugat na. Masapol nga adalat tato'y bandana nga iabungot ko iti rupak. Tapno saan ang mabigla ti lalaki, no makapuot, no makita na. Adakan ka day ta anak ko. Mabalin mo mo't alingadan ti bangir arupam. Tilaang limpyo arupam ti iparang mo. Ha? Agkut-kut ti lalaki, ina. Makapuot san? Kumusta ka, Barok? Apay nga da ka dito'y kabakiran. Asino ka? Asino ak? Tsaka mo. Anya pay. Naragsak mi nga awaten ka itilakbay abroad TV. Itiramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadailen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Ha? Nagkuti ti lalaki, ina. Makapuot san? Barok, kumusta ka? Apay nga da ka dito'y kabakiran. Asino ka? Ha? Asino ak? Tsaka mo. Anya? Saan mo nga amo no asino ka? Apay nga ado ti sugat mo. Apay ang nakapsutak. Asino kayo? Kinanyat inaramid yung kanya. Siyak ni Amira, kat isumat ni Ina. Nakita da ka nga awan puot mo iti sirok ti kayo. Inalada ka dito'y gukayap. Tama nga no agsubli dagiti nang dangaran kan ka. Apay nga awan malagip ko.
Nasakit ti bagbaking. Papanam ka di manen. Kanayon ka lang agbulakbol. Ikagumak a mairamanak iti pamadayaw kan kinabaknang. Numay kanak iti pamadayaw, amangan numay patugawak met, kas dato iti masakbayan. Kasano kuma? Ti pagalagadan dito lugar tayo. Kat oray amam ti dato, no addama di a record mo, kentakrot ka. Saan mo amatawid ti kinadato ti amam? Anya nga minday ta pagalagadan. Rumbeng a dato ak kuma, tawan nga ruden day di dato nga amak. Agbaliw, kan agbalin ka kuma a responsable, Malik. Tapno annugutan dagiti panglakayon, ti panagtugaw mo, akas dato. Inumam daytoy, kalpasan ti panangan mo. Agyaman akmunay kada kayo nga gina. Imbag na nakita nak dito kabakiran. Apay nga da kayo dito eh. Kasla adayo ti kabalbalayan dito eh. Pudno dayta, agmulmula ak iti makaagas amula dito'y kabakiran. Iso kaya maano ti bulbulo nga impakpakan mo kanyak. Ken adda tiya nga impapainom mo kanyak. Tapno daras ka maimbagan. Agyaman ako na kada kayo. Dito'y kayo kanigo kayap nga gigyan. Adda balay mi ijay babati kabakiran. Adamot basit at treehouse ko iti asidag. Treehouse? Apay nga ron, aditi gukayam ti ayan tayo. Di da ka mayuli ijay treehouse. Ken maysa, amang ano sublian da ka dagiti nang dangran ken ka. Iso nga ilimlimang da ka ditoy. Nalingad ditoy ago kayam. Mangag mo ka di dayjay. Amang ano dagiti bandido dagijay. Amang ano umay da kasublian. Awan ka di pa ni Amira? Napanda iti inanay di kabakiran. Diyak maawatan dagijay nga agina. Kaslad da napatag apapapananday jay. Kasano nga'y amay bagak ti panggap ko kenkwana? No kanayon mat nga awan ditoy. Di ka maawanan itinamnama. Sumangpet tumalang ngamtay na kunakon. Sa paem, wano iti sardam tiyo umay mo. Idi nasapa ak, kunayo ang nasapa damot api manaw. Idi mayak iti sardam, kunayo asaan da nagawid. Saan asigod ngar aramidan na ti maturog ijay kabakiran. Gapo siguro takadwa na ti inana. Iso ang naturog tayo jay. Saan kayo ang mauawatan? Nagulon samot ti utak yo. Anya ti basol ko karang iti bandido. Apay adi nang randak. Dayta ti saan mi nga amo. Inton maimbagan ken makapagnakan analaing, mapantayo ijay purok mi. Masingpet kanila iti tattao iti purokyo. Kanayon dakat katawaan ti kinalaad ko. Nang runa ti anak ni Dayang Rio. Dayang Rio? Kasla nang nangagkunday ta anakan. Di mo ka di pa'y malagip tinagan mo, kan naggapuam? Apay ako nam anangag mo tinagan a Dayang Rio. Iso ti asawa tinatay adato. Awan mo't malagip ko. Apay akastoy. Agsublin to ti lagip mo. Day takit bunga ti panakadangran mo. Si Mangpet yan, ngamayan ni Amira. Imay manen ni Malik dito'y. Sapsapulan na ni Amira. Ibagam iti dayjay amalik inton umay manen. Adi nariribukan ti anak ko. Bagbaga amket di tasungbatan na ni Malik.
Agbalinto dayjay adato. Agbalinto anangato ti pamilya tayo. Usarin nyo man tautak yo. Nalipatam ka din tinararamid dayjay amalik iti anak ko. Nalpasan dagijay. Ti pan nakaitalo tayo itigimong ti panunutan nyo. Saan na ka mamati anapod no dayjay amalik iti anak ko? Diyak ipalubos, nga agtuok laang ti anak ko iti sidong na kunakmanan. Diyo among aramatan ti utak yo. Apay asaan na si kati agpaaram tabalasang kapat? Saan kat ati anak ko? Apay nga arikapam dagiti maimimbagan asugat iti rupak ken ulom. Sigurado adadakkel to ti piglat iti ulo ken rupak. Awan ka iti sarming ito eh. Awan sarming ko. Makapadismaya ngamin amakita ti rupak. Ado ti mangibagay jay bamaan na laadak. Katkatawaan. Ken irurumandak. Manipod nagkita ta. Nakaabong lat ta ti rupam. Mabaling ta di amakitak ti rupam. Saan? Amang ano inton makita nak. Kat adaywan kan irurumanak to. Kas kadagiti daduma. Saan ka kumangagsangit, Amira? Iti panangas asikason kanyak. Nakitak ti kinasingpat kan kinagagat mo. Italaang anad anak iti tao anasaya ti panakilangan na kanyak. Idi, kat nila ang nanang ko tinasaya at kanya. Kumusta ti panang sapulyo kon ni Amor? Napan kami iti amin ang mabalin aserkan ti kabalyo. Ngam awan mo't nakita mi, madaydayaw. Nakadanon kayo kadi iti kabambantayan iti kabangibang nga isla. On, madaydayaw. Ayan nga rudan ti anak ko. Sawaran mi amin apurok. Kan kabalbalayan, madaydayaw. Sige, kat ikuyog mo dagiti daduma aman nakigubat. Tapno ado kayong agsawar. Matungpal, madaydayaw. Itamat lang. Rogyan min ti mapan kadagiti kabalbalayan iti masakupan. Kalpasan na, mapan kami iti kabangibang nga isla. Kabailam ka din ti magna, ta sumalog tayo iti purok. Kabaalakon. Kaya't kumata makita ti porokyo. Agsagana ka nga rod. Inton malam, sumalog tayon. Apay asaan nga ita? Mangala kami kaniina iti bulbulong dagiti mulak a makaagas. Ibunag kan urnong iti treehouse. Apay adi ibilag iti ruar tapno daras magango. Masapulasan a mabilag iti init. Tapno saan a madadaol ti ramen na. Adapay sabali a proseso. Tapno agtali na ti bilag na. Tapno epektibo a pagagas. May saka nga herbalist? Ibagatakas tan. Nakiseminarak idi. Kan adalibro a pagbasbasa kadagiti proseso. Sige, taumay kayo tulungan. Kabaalak matan. No makadanon tayo ijay purok. Anya ka di tiyawag mi kan ka. Tinagan mo ti kayat ko asawan. Awan mo't malagip ko. Oray anya ditang tiyawag yo kanyak. Agpada kayo kadi nga agina anakurang ti panagpampanunot na. Apay anang isangpet kayo iti burangen dito'y balay. Saan na burangen ti sangaili tayo? Di ka kumamot agbalin a bastos. Tasyak pa yan ti bastos. Nang pidpidutan nyo di tatao. Ang mga numay sa bandido. Saan mo ngay taltalag ti ikit ko? Kasta na dayta. Kaslada kurkurang na. Da kayong agina tadda kurkurang na. Kas kailan ang alay ti bato nga impak ulyo di taulo yo. Imbag no sa anak ang mairamraman iti mabalin nga aramidan di taatao. Ha, di ta kayo manlangan. Pasensyakan, Barok. Dalusan tayo pa'y tibasit abalay di tarubayan. Taisupay laang ti pagyanam.
Awan ka di ti agigyan, nana. Pagin inanaan mi iti day di asawak, no napudot ti panawan iti aldaw, Barok. Pagyamanak no itulok yung agyanak di ta, nana. Awan mo't laang ti agigan, Barok. Ano sam laang, tahabasit laang abalay. Nalawa day ta na pagyanan ti may sa atao, nana. Ano sam nga rod, Barok? Ano sa inyo nga rod adalusan ka ni Amira? Tagluto akmanan iti ilakok. Nabayag ngamin ajak naglako. Jak na awatan ti ko na ni Nana Mia nga agluto iti ilako na. Anya ti ilako na? Agluto iti kankanan. Sana isursur iti kabalbalayan. Dayta ti pangalalana iti kwartana. Syakmat, makumikumak iti mulak a makaagas a bulbulong. Aramidek at siya a pagagas. Apay nga ijay pa'y bantay. Kat nalawa mo't ditoy. Kanayon dak asutilan dagiti tattao ditoy. Kaslasan a tao ti pangibilbilangan da kanyak. Si kalaang tinagbalin agayem ko, sipud ubingak. Ngam nasingpet ka mat. Apay ati rupam ti kitaan da. Saan ati kinadalos ti pusom? Jakman ammo kadakwada. Ibagada abakesak. Ibagada nga ijay kano kabakiran ti bagay ko apagyanan. Ngam napintas ti treehouse mo ijay kabakiran. Pakalaglagi pakday jay iti daydi amak. Iso ti nangaramid ijay. Idi saan pa'y anatay iti sakit. Amam? Kaslaad da inawagak iti ama. Ayan na nga ta. Simurot ka di tiburangan ije bantay. Umasidag kumati napintas agasat kada kayo. Ngam abugan nyo kitin. Anya ti kayat mo asawan? Namin ado nga imay ni Malik ditoy. Tagayat kin ni Amira. Ngam nangisangput kayo kit din iti burangan. Naglaad met nga rod apada ni Amira. Gapuanan laang dagiti piglat, gapu iti ado asugat ti rupa, ti estranghero. Apay nga insangpat nyo. Binaybayan nyo kumaanagawid iti naggapuan na alubong. Ilyan samot. Di na pa'y nga rod malagip ti pagawidan na. Ay, napintas nga agpay so tarupam. Ngam nalaad mo ti ugalim. Pagbabaw yan yun to ti panangisang petyo iti burangan dito'y balay. Panawan nakman kiti ditoy. Tama nga numaakaran ak iti kinama diti ugalim. Bimbalbalasangan ka. Ngam nakaibaklay kakit din iti sangasako a bulbulong. Ibatim, tasyak ti mga wit. Kabailak mat ti agawit. Narwama kun nga agawit iti nadagsan. Basta ibatim ko na. Siya kun ti mga wit. No di mo pala ibati, pati sika pakiaw-awit kon. Kasano ko maapati siya akit pakiawit mo? Ibaklay ka as ibabaklay mo't iti sako. Mabalin ayamat. Apay ko maasaan. Basta saan mo mo't nga ibatan ti awit mo. Kasladwa kayon nga awitak. Idisok man laangan. Tapno saan apati siya kat pakiaw-awit mo ako nam? Nalagan lang matibulong. Iso nga orisi ka kat kabaalan kayo nga awitan. Napigsak pa lang ang amag na. Apay ko maapaawitan. Awan ka di pa'y ni Amor nga anak ko. Adda nakadamagan mi. Nga adda ka no estranghero iti may sa apurok iti kabangibang nga isla. Madaydayaw. Estranghero kunam. Amangan mo ti anak ko day jayan. Apay adi pa'y lagawid. Dayta nga rod ti pakasdawak. Madaydayaw. Nukas ta nga rod. Intun mapan kayo ije nga isla. Umayak mat. Umay kayo? Madaydayaw? Adda ngamin inkarik ijay. Ngamga po tamakumikom tayo iti panagpukaw ti anak ko. Saan ko pa'y anaitad ti inkarik? Imbag ta nasabat ka dito'y kalsada. Anya ti aramidan ta.
tapno pumanaw ti insangpat da Amira nga estranghero. Anya? Estranghero? Sino data? Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulo na. Anya? Kasanon, no ispia ti bandido ti lalaki? Day tamat ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio, apatiliw na ti ispya ti bandido. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, daytoy ti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Yan. Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulo na. Anya? Kasanon, no ispia ti bandido ti lalaki? Day tamat ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio, apatiliw na ti ispya ti bandido. Masapol a matiliw ti ispya. Narigaten no maisagmak tayo iti dayta lalaki. Marurudak iti dayta lalaki. Naasidagdakin ni Amira. Kanayon na akaduan ni Amira ang mapan ijay kabakiran. Anya nga iter aramiden da ijay kabakiran? Anya nga itiyam mo. Kuna ni Amira, at tulungan na kanu ijay ayan dagiti mula na ang makaagas. Ina, patiliw yu ti ispya dagiti bandido nga da ijay balay da nanaaya. Oh, adda ka di pamanaknak nga ispya tidakdakam atam a tao. Ninanaaya amismo tinang ibaga nga ispya da ijay a tao. Apay kumaapatiliw mo ti may sa a tao. No di na pa'y napanagnakan nga ispya. Basta patiliw yo, ket paikulong yo. Mangibaw na kiti mapan mangayab iti dakdakam matem a tao. Imbis ti garak pa'y nga umuna. Asino ti kadwak amapan mang tiliw, inak adayang? Kaano pa'y anagbalin ka nga interesado, amang kadwa ka dagiti mapan agtiliw iti tao. Diyo ka di kayat? At tumulong akmet iti ipatrabahom ka dagiti taom, ina? Malik, saan ko apatiliw day dya at tao? No di kat paayabak laang takasarita. Isalog ta dagito'y napagangwa bulbulong. Taijay ko apaglalaukan ken impak iti babasit a pakete. Bilibak iti kinaanos mo sumangat kan sumalog iti bantay. Saan ko napanunot ti umay dito'y bantay? No saan aga po iti kanayon a panangiroroman kanyak, dagiti tattao iti lugar mi. Naibagam anaagasan dagiti kapurokam, idi adu ti naggurigor. Pudno dayta. Imay pa'y ti makanawan ti sultan dito'y. Imay damot gimatang iti adu at siya a makaagas. Sultan? Kasla da malagip ko a sultan. Saan mo pa'y apilitan alagipan dagiti banag, amarigatan ka amang lagip. Dumtang ti panawan nga agsubli ti lagip mo. Sapay ko ma. Adda dagiti banag akasla malagip ko. Saan pa'y aklaro iti lagip ko? Awan nga tati asawa kan anak mo? Apay kasla mariribukan dyan ang gana at ijabasit abalay. Amang ano dyan panang damag ko, no addaanan iti asawa kan anak, ina. Apay ngamin adinamag mo pa'y dayta, anak. Amang ano adagur uray a pamilya na, ina. Huwag nga agpaiso. Kasano, no adda asawa kan anak na. Kaasida mo tamang ururay kan kuana. Adda dito'y adina amo ti pagawidan na. No mabalin, diyak kayat apumanaw dito'y lugar tayo, ina. Kaapay mo't adi mo kayat apumanaw, anak. Isula ang tikas kada kayo nga inawat na ti katataok, ina. Sa bagay, italaang nga adda makitak akarin rin nabak mo. Italaang nga makitak nga agkatawa ka, no kasdi nga agrin rin nabak kayo. Malidayanak lakit di, no pumanaw, ina. Uy, italaman na makita ka, Amira. Ket dito yung pa'y tsindaan. Adala na patig agagaraak dito'y tsindaan.
Ado ti tao ang makakitkita ka data. Di na kumapayan. Pangasim. Apa yun anak pa rin tumang ka iti sango. Kidawak asong batang nak. Tay kalaysakan ta. Imposible ti kidawam. Anak-nak ti may sa adayang. Dato tinatayin nga amak. May sak nga ordinaryo a tao. Di na kadikayat. Ladingitak. Di ka mabalin na sumbatan. Ditakan. Sinalpag-alad. Imbabain nakit din. Pinanawan nakit din. Kat ado ti nakakita at tao. Tipis ti babae. Ti ka di estranghero. Ti ipampanakal na. Apay, dagiti nakita akasasaw malalaki. Kaslaad da imbilin mo kadakwada. Awan day jay, ina. Adalang imbaga kadakwada. Malik, di ka agaramid manan iti madi a record mo. Nasingpeten to'y anak yo, ina. Ipasigurado, ama ikanak tumatla iti pamadayaw. Apay kuma amaikan ka iti pamadayaw. Adda ka tinaaramidam anasayaat. Uray kitain nyo, ina. Mas daw kayon to, numadanon dayta agundaway. Anya ka din ti sasawam. Di ka maawatan. Imbag ta nagsabat ta dito'y Malik. Anya ka di ti addang nga aramiden nyo iti gangan na. Padukot ko, kat ipabalod ko iti maysa abalay ko. Awan nga ta ti makakita. Kasano numaamman ni Dayang Rio nga innalayo. Dukutan minton rabii. Masapul nga awan ti makaammo nga ikulong mi iti maysa kadag iti balay ko. Siguraduan nyo asaan ang makalibas. Ada vacation house ko iti asidig ti igid ti baybay. Ada rehas na. Iti ka di asidig dito'y abaybay? Ada nga agpayso balayo itay? Kasano no agpaarayat? Ibagak, ano gamden na ti agpaarayat? Ada dakes ang mapasamak kini Amira. Dangran nyo ka din ni Amira. Apay kumaadangran mi ngay. Kasano ang mairano dak no dangrak tilaad? Kayat ko ang makita ti sinalbag agang gannaet. Naglaad ti gannaet. Ado ti piglat na. At lalaki anapan iti ayan ti gannaet. Si putak man ida. Ada impaangot dakan kuana. Masapul asurutak iti nalimhed no anya ti aramidan dakan kuana. Dagiti barkada ni Malik dagita. Di da namnamaan asurutak ida iti nalimhed. Adayta, imbagkat dan kat pumanaw dan. Agunayak matan. Aglingadak ka dagiti narukpos ababasit akayo. Kita, no anya ti aramidan dakan kuana. Asino ka kadi agang gannaet? Adda ka di relasyon nyo kini Amira? Awan din relasyon mi. May sa anak patag agayem. Inagasan na iti kabakiran. Diyak amo na sino dagiti nang dangran kanya. Isu kaya managlaad ka. Dituyak lang. Ano ti piglat mo? Gapwanan ka di dayta no dagiti kunam anang dangran ka. Kas kangarod apo. Agyan ka pa'y dito eh. Aging ka ajak magunod ti tartari gagayat. No agpaarayat ka. At dadakes ang mapasamak kini Amira. Pangasyo, saan nyo adangran ni Amira? Kaasiman. Isu nga ikarim asaan ka nga agpaarayat ka naglibas. Agsungbat ni Amira. Imbaglakit din, taimbagan ni bakit ayat ikaddam iti balayda Amira. Talaga adakas day tamalik. Basta saan nyo kumaadangran ni Amira? Sakbay pa'y apumano kami. Dakas talaga. At to'y timaramanam. Sa iro. Kartangak ti pumanaw dito eh.
Ina! Ina! Ada ibagak, Ina! Apay ka di anak, di ka kadipay nakaturog. Inaladag iti barkada ni Malik ti estranghero. Impanda iti vacation house da iti asidag ditoy. Tapay, anya ti basol na kadakwada. Nangag ko tinagan ni Ikit, aya. Adalakit di pa kay naigan ni Ikit. Kagura na nga mintigang ganaat. Nagdakasan ti kabsat ko. Tanakikadwagaya man iti dayjay ang Malik. Napatag kanyak tigang ganaat, Ina. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamak kenkwana. Bayam, tamasapa tama panubigat ka ni Dayang Rio. Iyuman ko daytoy anapasamak. Ibagam kadagiti kakadwam taag sagana ta. Apaman amalpas ko ti pakakumikumak. Umayak mat ija kabangibang abasit nga isla. Matungpal, madaydayo a sultan. Ado ti maikawa. Iti kaawan ni Amor nga anak yo. Madaydayo a sultan. Ijay samad basit nga isla ti saan nyo pa'y anadanon. Saan ka di? Won, madaydayaw. Kapilitan ang magnatayo iti kabakiran. Iti bantay, ana magkamang iti isla. Awan ka di tatawan na salamaan nyo iti kabambantayan, anagdamdamagan. Adalaang may sa idi abarito, anak kaibaga. Nga adda ka no estranghero iti may sa apurok. Madaydayaw a sultan. Apay adiyo sinurot, takini tayo no iso ti anak ko. Imbagak nga iladawan na. Kat kunana ang nalaad ka no, madaydayaw a sultan. Nalaad? Saan mo't nalaad ni Amor ng anak ko? Kaya't naasawan, sa baling arod. Iso asan mi a sinurot, madaydayaw a sultan. Apay kasla Biyernes Santo day tarupam. Apay nga tanga adda tao anaranggas launay. Uray awan dakas nga inaramid ti tao kadakwada. Kit may turada pagaramidan iti dakas. Saan man aday taawan kaus-us kan na ti pagsaritaan ta. Sungbatam kit di ni Malik. Tapno agbalin kamot adayang inton madanon taldaw. Saan ko apulos nga arapaapan ti makiasawa iti tao nga awanan puso. No nariknayo ko ma, ti kanayon na apan ang iruruman kanyak. Agin papangina ka pa'y laang danga. Anya pa'y laang ti kayat mo. Ti kayat ko. Katay tao nga adan itinasayat apan nagpuspuso. Akas kanigan-gan na at ako na yun. Ngam ayan na itahan. Nusong batam ni Malik. Sigurado ang makita mat tigan-gan na at. Dayta ka di tinagtulagan nyo kan ni Malik, Ikit. Anya ka di ti maipaay ko ka, Mia. Amo ka nasaya at kayo akas dayang, apo. Sapay ko mata saan nyo akong sinsyan ti dakas. Ni kaano man, awan ti dakas akinon sintik. Adda ka di kayat mo asawan, iti dayta nga imbagam, Mia. Amo yung siguro nga dagang ganaat at tinulungan mi, gaputawan puot na. Inyawid mi pa balay, tanalipatan na, tinapalabas na. Adda ka di parikot, iti dayta, Mia. Idirabi, imay dinukot dagiti barkada ti anak yo, Dayang Rio. Anya, pudno ka di dayta nga imbagam. Sinurot ida ti anak ko. Kat impanda ti kang ganaat iti vacation house yu iti asidag. Iti igit ti baybay, Dayang Rio. O sige, mapanta iti ibagbagam a vacation house. Ada kamot gayam itirwar ti pagtaengan dadayang anak. Mapan kayo kadi iti vacation house, Dayang, Ina? Huwan anak, barang ada pa'y ijay ti ganggan naat. Talaga nakitak ida iti rabi. Dinanog na pa'y tiganggan na at sakbay a pimanaw da. Dinardaras ko mati pimanaw, sakbay a rimorda. Anya ti basol tiganggan na at. Apay, adinukot da. Mga nada pa kay naigan iti panang bastad ko ka ni Malik.
Dayang, Nagaram kadikan ka ni Malik. amok akon ko na nalaang dayjay dayang. Isuatap no agsardeng. Imbaga nga awan planok amaki asawa. Naglukon ang Malik. Isumot lagayam anala daw asimangpet idirabi. Dua ti gagara tayo, amapan iti basit nga isla. Ti kadipan na kaitid ti gungguna, kan pamadayaw iti herbalist, kan ti panang sapol tayo iti anak yo, madaydayaw. Wen, mapan tayo ni Jay basit nga isla, itamat laeng. Agrubwat tayon. Nakasaganan dagiti kabalyo, madaydayaw. Intayo nga ruden. Impakamuyo ka di iti dayang, amapan tayo iti isla, madaydayaw. Saanen, tapno sorpresa. Dumanon tayo lata ni Jay. Amok mo ti barangay hulday Jay. Asidag ijay, ti balay ti sigud adato. Dito itinangipananda dayang. Barang anda pa'y di taunag. Adda tulbak kanyak. Sige, lukatan tayo. Nanamiya. Amira. Iso ni Dayang Rio, ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kankwana. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Adda tulbak kanyak. Lukatan tayo tirida. Nanamiya. Amira. Iso ni napataga Dayang Rio, ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kankwana. Dayang Rio? Apay kadi adinokot da kada Malik, ganggan naet. Tsak maawatan, napatagadayang. Imbaga na asyak kanu tilapad iti panagbalig iti panggap na. Anya kanu dayta apanggap na. Saan ko nga amo napatagadayang? Asino dagiti kakadwa ni Malik anang dukot kan ka? Saan ko nga amo tinaganda? Nga mabigbig ko ida no makitak manan napatagadayang. Agawid tayo ka din, Amira. Amang ano dang randa ka, taday tati imbagada. Anya ka di pa'y timbagada kan ka? No agpaarayat wano aglibasak. Dakas ti mapasamakin ka. Anya ti aramiden tayo, napatagadayang. Amang ano siyak ti isarunuda adangaran, wano dukutan. Agdiretso tayo ijay barangay hall. Pabantayan kayo pa'y. Kasano dagiti mula kan dagiti bulbulong nga dayjay treehouse. Dagiti isupot ko at siya. Saan gayam anasaya at titattao dito eh? Saan kang agdanag, Amira? Di na tayo baybayan tinamarswa. Awan mo't basol tayo. Paayabak amin nakakadwa ni Malik. Tapno awan ti ibaon na amang dangran kada kayo. Kanayon nak nga iruruman. Gapo iti kinalaad ko. Ita, arman na. Ita taadda tayo dito'y barangay hall. Sungbatam amin adamagakan ka. Anya ka di tinamagan nyo na patagadayang. Apay anakadanon ka iti kabakiran amasakupan ti basit nga isla. Naggapuam ka di. Saan ko nga mo na patagadayang? Amira, isalaysay mo man tinapasamak? Idi impagatang amin ni Madaydayaw Sultan dagiti tiyaangay naramid ko. Napan kami kaniina ijay kabakiran. Tapno agurnong kami manan iti bulbulong.
Nakita mi ti lalaki nga awanan puot. Kan ado ti sugat na. Tinulungan mi napatagadayang. Posible nga taadag iti bandido tinangdangran kan ka. Talaga ka di nga awan ti malagip mo. Adda malagip ko, Sultan. Ngam sana klaro di ti panunot ko. Kan adda malagip ko adda yang Rio. Ngam saan lata klaro? No ammom kuma, no sadino tinagkapuam, tapno isublida ka iti lugaryo. Pag ginanaon tayo kadidag iti kabalyo tayo, madaydayaw. Nabannog, kan makaing inom dansa. At dawaig iti asidag apag inuman tayo. O sige, painuman tayo ida. Kan baybay-an tayo pa nga agarad. Medyo nawati-wati dalyasaton tayo. Kasi mo't dagiti kabalyo tayo, madaydayaw. Imbag ta narabor dito ay apagaraban da. Hentun mabsug da. Ituloy tayo manat ti agdalyasat. Madaydayaw. Imbaga, taawan masalamaan tayo dito aban dito. Masapul ang nakasagana tayo iti anyaman nga oras. Di tayo laam mo. No adakit di rumkwas, di ta kasama ka na bandido. Marpo kumaamin na bandido. Tapno awanin parikot. Intun masarakan tayo ti anak ko. Dagiti bandido. Ti isaruno tayo, abirukan. Nusungbatan kumamot ni Amira ti anak ti dayang. Adda posibilidad na amay sa akmat anaturay. Saan mat? Tanagpada da iti ina na adida ang mga aramatan ti utot da. Masapol nga ikagumaak ang maasawa ni Malik ti kanakak. Tapno maaramid ko ti kaykayat ko. Inakit di makisinarakan ko na. Tapag tulagan mi ti sumarunong nga addang mi. Payabak dagiti kakadwa ni Malik taong may daditoy. Uray ni Aya, masapol ang mapaayaban mo't ditoy. Pati ti kabsat ko, mapaayaban mo't dayang. Rumbang laeng, paayabak pa iti anak ko. Tapno saan amarwam nga garamid iti saan arumbang. Sa bagay, no saan amaikan iti pagnakman na ti tao nga agaramid iti dakes, saan amadidigra. Iso apayabak amin nga adda pa kainaigan na iti nakadukot ti estranghero. Anya nga taaya ti didakinayat iti estranghero. Kakaasi, tadi na malagip ti kinatao na. Masapol asaan adang ranti estranghero. Tamangan no adda umay mangsapol kan kuana, dito'y lugar tayo. Imbag ta nagranata dito'y kalsada. Anya nga iti inaramid yu iti estranghero. At ay may saka dagiti balay ko. Ingkulong midjay. Makaamumat nga agluto iti kanin na. Una. Naglaingan ngay no addapay lamang luto iti kanin na. Apay, ari? Adayamot ari analaad. Kuagayam. Laglagi penak to. Numadanon to asika ti agtugaw adato. Ariglado dayta. Agyan kanto iti pagtaangan mi, ket may sakan to kadagiti agserbi ijay. Addan tumet turay ko, no agyanak ijay pagtaangan ti dato. Una, iso ngay kagumaam nga alukuyan ti kaanakam, tasong batan na. Adda sumungad alalaki nga agturong dito'y ayanta. Itataadda kayon dito'y. Urayan tayo pa'y dagiti kakadwayo. Sakbay amang rugi, tirumbang amaaramid. Anya ka di dayjay napatag-adayang. Apay ka di, inakadayang. Anya ti kunayo arumbeng amaaramid. Urayan tayo pa'y tidaduma. Adda na panangayab kadakuwada. Malik,
Anya nga tatiibag at tinapatag-adayang kadatayon. Urayan tayo lang timbaga na mauray. Amang ano pagsayatan. Nagsayaatan, nanda pagsayatan. Mas daawak no asino dagiti adda iti uneg. Kunamot namin ni Ina a madamdama tayo asumrek. Agyan tayo pa'y dito'y balkonahe. Magagara naklakit di amangam mo. No apay ang napayaban tayo dito'y. Adda di tabal ko na iti barangay hall dagiti na paayaban. Di da tayo pa'y nakita, tada tayo dito'y unag. Iso a pinagyan na tayo ni Dayang diti unag. Tapno di da tayo makita ti sumungan. Apaman ang makita da tayo dagiti na paayaban. Amudan ti basulda. Saan anasaya at tiagnagan iti Malik? Awan pulos karbangan nang agbalin adato. Uray sigod adato ti amana. Iso asaan apin alubusan dagiti panglakayon ti panagtugaw na kumaadato. Tasaan anasaya at ti kababalin na. No agbalin adato ti kasjay a tao. Jak ammo, no anya ti pagbanagan ti iturayan na. Pudnot ako nam. Kasano ang makaidaulo, no di na pa'y madisiplinaan ti bagbagina. Dandani tayo ni Tipurok, madaydayaw a sultan. Agdiretso tayo iti barangay hall ti Purok. Matungpal, madaydayaw. Asidig mo ti balay ti napatag-adayang iti barangay hall. Masapul a paayaban ni napatag-adayang Rio ti babae a herbalis. Taitad ko ti gungguna ken pamadayaw. Mabalin tayo ti agpatulong kadakwada. Amang sapul iti anakyo, madaydayaw. Talaga aday tatikid dawag kanidayang Rio. Sapay ko ma, tamasarakan tayon, madaydayaw. Anya dayjay. Arin padagdag iti kabalyo a sumungad. Ado ti sumungad at tao ang nagtagi kabalyo. Anta ka di sa nga ili ti Purok tayo, Ina? Awan ti amok. Agridam kan agsagana tayo. Amangan no bandido dagita nagtagi kabalyo a sumungad. Anya ti aramidan tayo, Ina? Masapol nga agsagana dagiti man nakigubat. Agsagana kayo! Ha? Kitaan nyo ti kawas ti imuna ang nakakabalyo, Ina. Ha? Ti sultan ti sumungad. Imposible na ito eh. Apay nga awan pa kaamon ah. Agtamad tayo amin iti sumungad a sultan. Apay nga'y naput mo ti ulom. Nasakit ka di? Ti mangag ko nga rin padag ti kabalyo. Pamilyar kanya ka. Anya ti kayat mo asawan? Mabalin ka di arumar tayo. Takitaag ti kabalyo. Malagip ko. Ayan ti kabalyok. Awan mo tinakita mi a kabalyo idi ijay kabakiran. Sika lang mo tinakita mi. Adda kabalyok. Ayan nan. Mga rugi nga dan malagip mo. Sinyalis nga inot nga agsublin ti lagip mo. Dagijay nga arim padag tinangag ko. Idi kwan. Aduda anang kabil kanyak. Asino da? Apay a kinabil da ka. Awan tinakita yung apasiking ko. Adda ijay ti rob ko. Ayan tay kabalyok. Naimbag nga orasyo, madaydayaw a sultan. Kinalaat da kami, madaydayaw. Naimbag nga orasyo, madaydayaw. Kastamot ka na kayo. Kaya't ko kumapaayaban dito iti kunada a babae, a herbalis. Tika di ka anak hak, madaydayaw. At dapay siya ang alako na ijebalay mi. Oh, sinalpag. Dinak pa'y sinong batang tilaad. Napanan nga tatilaad. Ti herbalist, kunayo, sultan. Kasta nga rod, dayang Rio. Amom ka diti, tao adagda ka matag. Oh, adda di taunag, sultan. Anya ti kunayo, Ina? Adda dito'y ni Amira?
Inakpay parwaren, madaydayaw. Amira, kayat nakaamakita ti Sultan. Sultan, kunayo napatagadayang Rio. Imay dito iti madaydayaw a Sultan na patag-adayang. Anya ka di ti masapul na kan ni Amira nga anak ko. Kidaw kasumango kan ni madaydayaw. Tapno maamuan tayo ti gagara na kan ni Amira. Mga nuumay damanan gumatang iti tsaa a makaagas. Mabalin ka di arumwarak mat napatagadayang Rio. Kaya't kumat amakita ti Sultan. Ibilin ko ang masapul nga agtamad kayo kan ni Sultan. Iso ti kangatuan amang idaulo kada tayo amin, iti agdudo mga isla, iti masakupan na. Pati ka di siya kat mabalin mat arumwar, amang kita iti madaydayaw a Sultan, napatag adayang Rio. Apay nga imbaga tinapatag adayang, nga da ija unag ni Amira. Amang ano adda na pan na imbaga kiniina, wano kadagiti adda di taunag. Kasta nga ta. Ngam apay nga ta akayat ti madaydayaw amakita. Sayang ti gundaway ko kuma. Anya ti kayat mo asawan iti sayang. Amang tutong palan ti Sultan ti imbaga na. Ngayon na iti dakkel agungguna kan pamadayaw ni Amira. Gaputado tinaimbagan iti tsaa nga inaramid na. Kasta ka di. Mairaman nakmat nga rod no kasta. Kabalay kan ikit nakmat. Apay, tinultulungan ka di mat anang isagana kadagiti masapsapol na nga agaramid iti tsaa. Masapol ka di pay dayta. Intayo nga rudan, tapno makita yung mat iti personal ti Sultan. Ngam ulitak, agtamad kayo no sumango kayo kan kuhana. Agyaman kami na patag-adayang Rio. Agyaman kami unay napatagadayang Rio. Sika ti umuna arumwar, Amira. Ti estranghero ti maudi. Sige, intayon. Matungpal napatagadayang Rio. Kayat nga ta ti Sultan ang makasango ti kaskanya, napatagadayang. Apay kumaasaan. Iso tinangibilin apaayaban ka. Ngam, apay napatagadayang. Maputangak samat. Awan ti rumbeng nga pagbutngam. Adak matakadwam. Intayo kit din, tagur uray ti madaydayaw a Sultan, iti balkonahe. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat, pamatiken namnama nga ipapay ni Apo Diyos. Ditoy, agtutubo ti pannakaammo, panagyaman ken panagayat. Apay kumaasaan, Amira. Iso tinangibilin, apaayaban ka. Ngam, apay napatagadayang. Mabutang aksamat. Awan ti pagbutngam. Adaak akadwam. Hintayo kit din, tagur uray ti madaydayaw a Sultan, iti balkonahe ti barangay hall. Intayon anak, adamot ni dayang akadwa tayo. Intayon Amira. Awan mo't basol mo. Iso asaan kang agbutan nga sumango iti Sultan. Adtoy ti herbalist madaydayaw a Sultan. Isumat ti inana, kan tinaudi kat ti estranghero, dito'y porokmi. Amor! Apay akas ta tilangam, anak ko. Ti prinsipe. Apay akas ta tilangana. Prinsipe Amor. Amor, anak. Anya tinapasamak mo. Apay akas ta ti tsuram. Pimpiman akas nagagangay laeng a tao. Anak yo, ti tinulungan ti anak ko anawanan po ut iti kabakiran, madaydayaw a Sultan. Wan. Ayan ti anak mo, anang tulong iti anak ko. Siyak, apo amadaydayaw. May saklang anano mo nga herbalist. Ay na, napalaos a panagyaman ti ipahikukan ka, basag.
Si kagayam tinangaramid kadagiti tsaa. Anak kaagas kadagiti ado. Ama sakit ije dakkel nga isla. Apay anaggapuda di taonag. Saan ka di ako nam nga inkulong mo ti estranghero? Kasano nga adda dito'y day ta piniglat ti rupa na. Dakasamot tagururay kada tayo dito'y. Saan ka natagari? Ang mga numakadlaw ti sultan. No di na kuma pinaayaban tinapatag adayang. Agawid ak kuman. Saan ka pa'y nga agawid? Ang mga nuada ibaga na kada tayo. Isa pinayaban na kayo. Sa anak mat akaraman kadagiti ng dukot iti dayta lalaki. Uray tasikati ng isingasing iti aramidan mi. Dungag kayo. Isungay may kami ditoy. Tao may migunggunaan. Kan padayawan tinalaing nga herbalis. Hanggang patigayam ti anak ko. Kat adda ditoy. Kasanuan na pasamak. Kan apay nga ado ti piglat ti rupa na. Ni Amira ti makasungbat, madaydayaw. Gaputa ka na yun dak nga irurumen ni Malik. Napanak ijay bantay, kat nagmulmula ak iti makaagas abulbulong. Anya? Asino day ta Malik? Dinagatang yu dagiti tiya nga inaramid ko. Imay tinulungan ti inak. Sadyay anakita mi ti estranghero nga awan puot kan dara-dara. Karigatan mi binagkat. Kat inagasan mi madaydayaw. Kastagayam. Amo, ranak. Apay adi ka nagawid, hindi na imbagan kan. Nagbirbirok kami. Gapo siguro iti panang parigat da kanyak. Jakon malagip tinagapwak ken asino ak ama. Ni Amira tinangagas ken nang padagus kanyak iti balayda. Nangatugayam a tao ti tinulungam anak ko. Jak impagarup ina. Kunak no gagangay lang nga tao. Apay narud analiday ka, anak. Sigurado nga min apumanaw dito yan, ina. Awanan ti gayam ko. Anya nga rod ngay anak ko. Karbangad na ti agsubli ti sidong ti ama na asultan. Malidayanak, ina. Amang ano di na kun kayat agayam ti lalaki. Tanang nga tugayam ti kasasaad na itigimong. Maanya nga rod ngay nukasta anak ko. Sana bale, tanatulungam man. Kaya't kung ayawat kan ka ti pamadayaw, kan ti gunggunam, basang. Agyaman iti pamadayaw. Ngam, rumbang kadipay amagungguna na anak. Kat ginatang yumat ti produkto, madaydayaw a sultan. Saan mo kumaapagkadkadaan ti itad ko? Tapakaragsak amang ted, iti gungguna. Kadang iti adda na aramidan na anasayaat, iti gimong. Agyaman unay kada kayo, madaydayaw a sultan. Kat babaan iti siyensya, kan moderno nga agas. Awisan kayo iti inam. Tamapan tayo iti dakkel nga isla. Apay nga umay kami ijay dakkel nga isla. Madaydayaw a sultan. Paagasan tayo ti piglat iti rupa ni Amor. Kan ti diferensya ti rupam, Amira. Saan may akabailan madaydayaw a sultan? Saan ka di anangin na unay dayjay? No tiinted ko agungguna ni Amira. Sobra dayjayen. Ngam siya ti makaamu iti amin. Awan pulos gastos yun. Amoyo kani, adagita aday ti makanigidyo kat isoda tinang dukot kanyak, ama. Anya. Tapay adinukot da ka. Anya ti basol mo. Awan, ama. Dinandanog dakpay. Masapul ang madusa ti asino man ang nakabasol. Tapno saan amarwam. Ikulong dagiti nakabasol.
Kas bilin ti madaydayaw a sultan, ikulong yung amin ida, ijay kulungan. Pati ka di siya, kat paikulong yung ina. Nakabasol ka, saan ka di? Alangan abaybay ak tinagbasulam. Marwam ka ngaminan. Di da kumamot iramraman na patag-adayang. Sa anak mat akaraman itinang dukot. Nga may saka kadagiti ng plano iti inaramid da. At dalatabasol mo, iso nga ikarumat ijay pagbaludan. Umanugot kayo kung maasumurot kada kami ijidakkel nga isla, Amira, Nana. Kayat mo ka diti singasing ni madaydayaw a sultan, apa-opera ti Rupam, anak ko. No iso ti makagapo, no apaya kanayon dak nga iruruman. Saan siguro matadakas no padasag, ina? Inkay nga roda nagrubwat, na makikuyog tayo kadakwada nga agsubli ti dakkel nga isla. Ngam, awan kabalyumi ka ni ina. Mabalin nga remedyo na ita. Mabalin ti dwa sumakay iti dakkel amule. Makisakay tayo. Nagdadakkel mat nga agpayso ti kabalyo anak sakayan dagiti kakadwa ti madaydayaw a sultan. Parwaran da kuma ditoy, inakadayang. Diyak kayat ditoy. Amom ka di anaba inanak ka ni sultan, gapu iti inaramid mo. Anak ti sultan, pinadukot kan dinanog mo. Agyaman ka, tanasingpet ti sultan. Day talaang tidusam. Kasanupay ti arapap kung agbalin na dato. May saak mata na balod, ina. Imbagak maten kan ka nga agbalbaliw, kan agbalin ka a responsable. Ngam ad-adamat a pinagaramidam iti dakas ti anak ti sultan. Diyak mata mo nga anak gayam ti sultan dayjay, ina. Dayta ti dakkel abidot mo. Saan arumbang atagibas sitam ti padam a tao, no di mo ammo tinagtaudan na. Ina, kimuyog ka di tilaad, kada sultan? Mabalin ka di apagkadkadan ti bilin ti sultan. Maasikaso analaing damiya ken Amira iti pagtaengan ti sultan. Tainasikaso damet ti prinsipe nga anak na. Ladingitak no dito dalang nga bagakkan ka na ito. Total, nagkasakay tamat iti maymay sa akabalyo. Adda ka di ibagam, madaydayaw. Amor ko malatan. Di nakawagan iti madaydayaw. May mayat ti sigod nga awag mo kanyak. Ngam, day tamot ti may parbang nga awag ko kan ka. Saan ka di? Saan, Amira? Amom ka di. Akabayatan ngagkadkadwata iti ayan nagitimulam. Inayat kan. Di nakadirabrabakan laang. Nalaadak. Saanak anormal. Amok anormal ti puso kan riknam. No may papanitirupam. Di kagdanag, na amok nga agbaligi ti doktor agayem ni ama. Agpanuno takpay. Italaang nga adda nang ibaga nga inayat nak. Saan ka di nga imbaga ni Malik kan karayta? Amok asaan anapod no day dya tao. Amok aluklukwan naklaang. Inramraman na kapay iti kalukwan na. Nakadanon tayon iti compound, madaydayaw. Paayabam dagiti gagayem ko analaing a doktor. Tasikaswunda da amor kan Amira. Matungpal, madaydayaw. Ibaon ko, ti matalak amin sa hero. Ala, inka isuro ti kwarto apaginanaan damiya kan Amira. Itulod idan ni Apo Prinsipe, madaydayaw. Ala, inakpay aginana. Nabanuga ka nagdalyasat iti kabakiran. Inkantumat na aginana. Dito'y akwarto ti paginanaan nyo. Tainton umay ti doktor a pinaayaban ni ama. Kitaan na no mabali na may rugi ti proseso para ti rupa, Amira. Agbaligi nga ta ti operasyon. Namnamaak nga agbaligi.
Amira, kidawag asong batan na kumamatan. Tapno at da inspirasyon ko amang ipaayos iti ado apiglat ko. Alaman laangan. Tapno naragsak ka sumango iti doktor. Agyamanak unay, Amira. Ay ayatan ka unay. Kasta akmat, amor. Ay ayatan ka mat. Agbaligi man wano saan ti operasyon. Saan nga agbaliw ti panagayat tayo ti tunggal maysa. Nagliday mateng ti agyan dito'y pagbalutan. Awan pa'y mang sarungkar kanyak dito'y. Matanawan ka dito'y seldami. Naliday ka dito seldam. Amukla kumakastoy ti pagbanagak. Tiyakla kuman nakikadwakan ka. Kunak no nasaya at ti pagbanagak. Saan mat gayam? Sugsug kan tumat nga minabakbakatan. Kunak no agbalin kanto adato. Tadato idi ti amam. Saan mat gayam? Tingamin inaramid da paglintigan dito isla tayo. Anya ka di da itapaglintagan. Uray ka no anak ti dato. No at bad record na. Saan ang mabalin asumukat adato? Iso asaan ka ang mabalin nga agdato? Tadabad record mo. Ikatanan ti doktor ti benda ti rupayo adua ka ni madaydayaw nga amor inton madamdama. No anyaman ti banagan ti panangikat day ti benda. Awataklatan, ina. Day ta ti rumbang anak ko. Awatem ti kinapudno. Naragsakak lata. Tauray ada nang iruruman kanyak iti kalabas. Nasingpat ni amor kanyak. Nga anak pa'y ti may sa asultan. Sinong batam saan ka di? Kap-kap na kam ka di, ni madaydayaw nga amor. Wan, ina. Iti amin a pusok. Ay ayatag ni amor. Apay ka di analiday kayo, madaydayaw a sultan. Imbaga ti doktor ko, amay mayat no agin anaak akas sultan. Dikli ka kano ti ma-stress, ken anya pa'y dita apakabanukan. Anya nga rod ita ti aramidan yo, madaydayaw a sultan. Ipasak ka ni amor ti kinasultan ko. Kabaalan na ti mangidaulo iti isla. Awan mo't siguro ti kumontra, madaydayaw. Awan ti madi a record ni amor. Sa maysa, nalaing mo't ang mangidaulo iti armada ti isla. Mayat matkit din o aginana kayon madaydayaw. Tapno saan kayo amarigatan? Nagbalig iti proseso nga inaramid da ka ni madaydayaw amor. Nagsubli ti taor na. Uray ni Amira, nagbaligi mo ti operasyon nga insayang katda. Amoyo ka di? Ani ka no prinsipe amor ti sumukat a sultan? Ada nga minrikrik naon ti madaydayaw a sultan. Anya, agbalin a sultan ni madaydayaw nga amor? Wan, manang. Iti mabiit. Ipasa ni madaydayaw a sultan ti kinasultan na kani prinsipe amor. Diyak ni namnamang agbalin a sultan ti pinagnaad mi iti basit a balay. Dakelat ta ti pagyamanan ti pamilya da madaydayaw. Ta inasikaso yon ni prinsipe amor. Idi agnangabit ken patay. Anya ti kunang? Agkalaysa kayon ken ni Amira? Dahil tatipod no ama. Ay ayatek ni Amira. Uray di saan pa'y apimintas. Gapu, tanadalos ti panagpuspuso na. Nadalos a panagpuspuso. Dayta ti kapatgan. Agyamanak ta inawat yun ni Amira ngagbali na manugang ama. Nadalos ti panagpuspuso na. Kanalaing anang partwat iti makatulong kadagiti tattao. Isuro nan tumat kadagiti tattao ti amuna. Adulakit di ti interesado nga agsorsoro no agisuro ni Amira ama. Egiddan kunto ti panangipasak ken ka iti koronak akas sultan into nagkalaysa kayo.
Kaya't kun ti aginana, akas sultan, anak ko. Napaayaban kami amin adayang kandato iti agdudo mga isla. Tagkalay sa ti anak ti sultan, kan maipasa kan kuha na ti trono, akas sultan. Sino nga anak na ti agkalay sa? Kan sumukat nga sultan, ina? Ni Amor, tiganggan na at nga inkulong mo. Iso ti sumukat a sultan. Kat nimot Amira ti agbalin ka asawa na. Ha? May santo na sultana ni Amira nga inruruman mo. Kinayat ti anak ti sultan tinalaad a babae? Kitaem ti impatulod da aladawan. Nagpintas ni Amira. Saanen akas idi inruruman mo. Ha? Kasano ang napasamak da ito eh? Impaopera ti sultan, akas panang subalit na. Iti panangispal na iti anak na, ani Amor. Pudno ka di timbagayo, dayang Rio. May santon a sultana ni Amira? Pudno, aya. Gapo tanasaya at ti panagpuspuso na. Nasupapakan iti nasayaat. Iso ada kayo. Pagbaludan mo ti supapak ti inaramidyo. Iso asapay lakuma, taagbalbaliw kayon.